Урматтуу Ош жана Жалал Абад облусунун тургундары, эгер сиз үйүңүздү мына ушундай кооз кылып травертин жасаткыңыздар келсе, ушул экрандагы номерлерге байланышыңыздар. Болгону үйүңүздөрдү көрсөтөсүздөр. Материалдар, лесалар бардыгы өзүбүздөн туугандар. Анықтан экрандагы номерлерге байланышып, өзүңүздүн үйүңүздүн сыртын ушундай кооз кылып жасатканга сизде толук мүмкүнчүлүк бар. Андыктан байланышыңыздар, байтуудан десеңиздер дагы арзандатуулар болот туугандар. Ассаламу алейкум туугандар. Байдын каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 9 октябрь. Базардын сыртында эле уже мындай пробка, малдардын пробкасы болуп атат. Батпай, тыгын. Могу жер көрүңүздөр. Бүгүн буюрса сааныйларды, кунажындарды, ургач топокторду биринчи чыгарабыз. Анықтан видеоны ағына чейин биз менен чогуу болуп, ушул видеого колдоо иретинде бирден баарыңыздар булчитип лайктан басып коюңуздар. Биз буюрса бюджеттен баштадык. Көрүңүздөр да, базардын ичинен көрөлү. Ичи башы өрт болсо керек. Ургач торпок 23 миң сомго сатып алдым. Ургач торпокто. Базардын киребеши деле. Сырап көрсөтөбүз. Мына ушул саны 86 миң сомго алынып тур мынасы. Топогу эркек экен, а? Топогу эркек. 86 дейт. Кетти ошо. Мына кара кунажын 38 миң сомго сатып алынды туугандар. Азыр кетти. 38 алып койду акам. Кайсыны багылтат? Мынаныбы? Мынаны канча берип атасың ака? 53 бердиби? 53 миң сом берип атат экен мынага. Жаныбар, сemiz. Жүндөрү дагы өтө жуунтуп келгенде го. А? Жүндөр мына паварпай жуунгандай го. Бизи татпайсың. Жок, адам эмес. Жакшы. Содаңа берсин. Содаңарды берсин. Ургачылар бака? Канча мына кичинекейлери ко? 16дан кичинекей ургачылары. Булар канчадан ака? 25? Мына. Сизде мына окшойт. Эркекпи? Эркек турпокпу? Эркек турпок экен. 25 дейт. Канча дедиңиз ака? 30 миң сом кем бар. 30 кем бар деп сырай берейт. Мына торпок канча? Ургач. Ургач 25 дейт. Ургач. Ургач канчадан болду мындан эле. Карап айтып, сиз канча дедиңиз? 28. 28 жакшы. Сурадыбы? Ургача? Ургачы. Бирок каралар жакшы болот ака. Жакшы турсаңыз сатасыз. Кудай кааласа. Ака мына ургачы канча мынанысы? 23? 23 миң сом дейт. Жок. Жок, дешелек. Сері қалар, ака? Сөйлеп қо. Ака, қаншадан? 20-дан. Тегіз. Төрті. Ургачылар. Төрті ургачы. 20-дан дейді. 20-дан дедіңіз, а? 20 миң сомдан дейді. Төйледі. Тегіз. Қанша, ака? 25 кем бар. 25 кем бар. Ургачы. Сұрады ой? Тұрғатшат. Бұлар қаншадан тұрады? Ургач эркек пе? Ургачылар 25-тен. Бирок мындай дыңкыйган торпоктор экен. Жүндөрү дагы. Булар деле 25-тен. 25-тен кем бар экен. Жакырын чоң семзуйлар койтуп, андан кийин конажындарды, саануйларды көрсөтөбүз. Семизин. На канча экен ака, канча деди? 100 миң сом дейт мына семиз. Балган окшойт.
Nol, bağlan oy. 90 bin som kem var edi semiz. Çoğun. Semiz eken. Aka kança edemiz bunu? 85 bunlar. 85 bin som. Cuna 85 bunlar. Juuna ken bro. Satağız ketağız sırası. Satağız ketemiz 85 bin som Juuna. Bağılgan. Semizlerden. Bu jağı bir prop kolup ketdi ba? Sırayla akırından çoğundarın. Onlar nasıl ol? Uydu. 95 bin som dediniz ha? 95 bin som kem vardı da. Tabiiy özü jaylada жүрүп семирген дейт. Аркасын карасаңыздар, көпчүлүк эле букабы семизлигиненчи кысыр калыптыр. 3 туган, 1 кысыр калды дейт. Жакшы. Аз сеттен кунакчылар көтө эле. Токолуйду сұрайды, токолуйду. Мына токолуй қанша болады ака? Ассалаумалейкум. Алейкумассалам. 90 bin. 90 bin сом кем var. Қанша туған ака? Екінші туған. Üçüncüsü boyunda. Üçüncüsü içinde desin. Boyunda değil mi? Veremeyen de ya. Ака жаңы туған малда қанша сүт береді? Тоқолдар жақсы сүт береді деп қалчылар. Bunlar 7-8'de. 7-8 береді құда қалса. Жаңы туған малда. Сар кеч бірігіп. Жақсы. Қанша сұрады? Бербедіңіз. Сұрашты арқандай. Арқандай сұрады. Жақсы. Содаңыз берсін ака. Содаңыз берсін. Ака uydu қанша дода ассалаумалейкум. 70 bin som. Baytuba. Boz kısırıç ağa. Qancha sırada bazar? Qancha bermediniz? Sırada Arqanday sırada. Toshna emesi yo'q. Sifas. Tuğan qancha bo'ladi? 65 de oldu. 65 bin som. Qancha tuğan uy? 4 tane oldu. 4 tuğan uy. Qancha sırada bazar? 50 bin. 50 bin sırada. Qancha daha var mı? Var. Azmaz. Sen qancha dedin kom? 75 mi? Özüle mi? O. Özü. Qancha tuğan uy bo'ldi? 5-6 tuğan. 5-6 tuğan uy. Sütü qancha var? Tuğan malda. 5 litr çat. 4-5 litr sütü var. Hazır boz kısırıca. Olsun. Boz ba? Boz ekan. Qancha sırada bunu? 55 sıra. 55 lira odat. 55 bin so'm sura odat. Yaxshi. Hozir chetdan qancha tuğan bu cho'ng? 65 tane. 65 kim var? Qancha tuğan uy bu? 3 4 dünçüsü içinde deydi onlar. Qancha suradı bazar? Qancha bermedin? 52 53 ga tegin suradı bermedin deydi onlar. Mına şu Sanoy 88 bin so'mga sotib oldim telefonlar. No, turpoq erkek ekan. 88 ga ketdi deydi. Bunlar bazarga mына cho'ng uchibdir. Sanoy turpog'i urg'achi. Bir jumaga jaqinda bo'lgan şey tug'anda 2 kun bo'libdi bunlar. Juma kuni ertadan tug'ilgan deydi ana. 130 bin so'm kem vardı ekan. Bazar 116 ming so'radi bermedik deydi. Qancha süt var ekan aka? 10 litr sargeç var. 10 litr sargeç sütü var deydi onlarda. Jenleri görürsün. Tırsı. Yaxşı turadi. Sanoy 93 bin so'mga sotib olindi to'g'anlar. Qara torpog'i bilan ekan. Torpog'i erkak. 93 bo'ldi. Yaxshi dostlar. 75 bin so'm kem var Sanoy. Birinchi torpog'i erkak. Torpog'i erkak ekan. Qancha so'radi aka? 66 bin so'm so'rashdi. 66 bin so'm so'radi hozir. Bervedingiz. Daha qo'shadi. Jaqinda qoldi biroq. Yaqinda qoldi. Azroq men qilib ketadi. Azroq men bitib qoladi. Demasa keladi. Sütü chaka? Sütü 2-3 litr sütü var. Necha olasi? Hozircha 2-3 litr sütü var deydi. Torpog'ini sirt qaraytlasizda-mi? Xudo qolsa. Yaxshi. Ölgede incelim dedim. Sanoy 90 bin so'm kem var. Torpog' urg'achi erkak. Torpaq urg'achi ikinci olası. Urg'achi ikkinchi torpog'i. Torpog'i o'zila o'sha qiyla o'zi bilan teng bo'lib qolibdir. Urg'achi torpog' bilan ekan to'nlar. İkinci. Sütü aka jang tuğan malda. Jang tuğan malda sütü qancha sütü var? Hazırımız 5-6. Hazır 5-6 litr sütü var. Sargeç. Sargeç 5-6 litr sütü var etonlar. Keyinki Sanoyda. Günge tezkeye qilib tartpasan görünmey oladi. Ne dersin? Ondan da ko'rsataylik. Bu torpog'i erkak urg'achi torpog'i. Torpog'i erkak. Qancha torpog'i? Ha?
3 torpoğu var. 3 torpoğu ekan. Aqchasi qancha deding? 100 be. 100 ming so'm deyaptilar. Qancha so'radi? Ha? Qancha so'radi? 94. Jelini qaransak. Qancha suti bor, kam? 95 turadi deydi. Mana shunday tuğanlar. Bugun biz Qurshab ayının Özgön degenim. Özgön bozorundan san uylardı, qonajınlardı. Urgaç torpaqtарды tartib ko'rsatishga harakat qildik. Sunush fikrlari bo'lsa kommentariy qoldiringizlar. Kanalga qattiq qattiq aytingizlar. Tinchlikda, omonlikda bo'lingizlar.